Қазақстан ұлттық телеарнасының құрылғанына биыл 55 жыл болса, Қазақ ұлттық өнер университетіне 15 жыл толып отыр. Сонау 1998 жылы Астана арқа төсіне көшкен заматта құрылған білім ордасы да осы аптада мерейтойын атап өтті. Қазір осынау мерекелік шара туралы бейнебаян тамашалаңыздар. Біз осы жерден тізгінді тарттық, біз естігенде емес, көргенімізді айттық, көкейге түйгенімізді сөйледік. Ой қорыту өз еншіңізде. Келер жексенбіге дейін аман болыңыздар, көрер қызығымыз таусылмасын.